lo ih, Gideon a si pawl hi kan caan tampi le sun. Cuti lawng caan hi. Tuzan ah tluangten lam in hruaitu Pathian in kan crusade-nak khalah in umpi, in pawl, in umpi kan ti tikah kan sungah Thlarau Thianghlim um hman sehla, Pathian ih pawlkomnak, Mirang pawl ih amah ih hmaikai um an timi, His presence, amah ih pawlkomnak kan hnenah um ih, kan tluang tein hruaitu Pathian in kan ko seh. Tuizan cu malte danglam deuh in sim dingmi Pathian thu PowerPoint kan rak lang phah ding len. Zir thusuh awknak kan neih hlanah le thu in sim duhmi a um hlanah ṭhaten, ka sim thei tawk kha minit 20 maw, 30 zate maw ka rak sim ding ih, cuticun ṭhaten nan rak ngai um ding ih, Pathian in lam in hruai ke ih, a ngan khal nan rak ngan ding ih, hi cutin zan dang hnakin malte dang deuh kan rak hmuh ding. Hmaisabik ah Thuthang Ṭha Matthai bung 16 mizan ih ka siarmi kha cang 20 a cem tiang in ka rak siar ding. In ka rak siar ding. Cule Jesuh in a sawn ih a hnenah, "Jonah fapa Simon, nang cu mi thluasuak na si, ziangahtile milai tisa le thisen in hi thu hi na theihmi na hnenah phuan lang a si lo, van ih a ummi ka Pa in cuih thu cu na hnenah cun a phuang lang sawn a si. Na hnenah hihi ka lo sim, nang cu Piter na si ih hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding. Cumi cu mithi khua kotka pawl in an neh lo ding. Culen vancung uknak tawhfung na hnenah cun ka lo pe ding ih leitlun ih na Leitlun ih na ṭawnmi pohpoh kha vanah ṭawn an si ding ih, culen leitlun ih na phelhmi pohpoh cu vanah khan phelh an si ding," tiah a sawn. Jesuh in a dungthluntu pawl kha amah cu Jesuh Khrih a si ti zohman sim lo dingin thu a pe hai si. Kan zate hnenah Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Thla kan cam ta ding. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, nikhua ṭha lo natnak lakah leilung tlun ih kanmah thawi pehzom awmi America ram le Kawlram ih ummi kan si, Kawlram suak kan si, Kawlram ihsin hitawk hmun ih ra kan si. Kohhran le u le nau le sungkhat le rualpi ṭha le kan miphun pawl Kawlram ah an um ih cuvek ih leilung tlun uknak lamah a siakha bikmi le a ṭha lo bikmi raldonak le buaibainak tong lak ih um kan si. Cumi pawl hmuahhmuah hi kan thinlung sungah a sang bikmi hmun an la ṭheu. Sinain a phisintu cu nangmah ih duhdawtnak, Jesuh Khrih ih rundamnak hin buainak le harsatnak le beidonnak natnak khal a phisin ih, cumi hnak ih thupi khal hi a um lo ih, tuizan ah Pathian leitlun a duhdawt ruangah Fapa neihsun a pe, zokhal a zumtu an hloral lo ding, kumkhua nunnak an nei ding na ti. Kumkhua nunnak kan neih theinak ding cu na Fapa in pek ciami kan zum lawngah a si, a zum lotu cu thiam lo co in um ding, tiah na ṭongkam kan hmu thotho. Curuangah tuizan ah cuih zumnak cun Jesuh Khrih leilung tlun ih a ratnak san cu kan sual kumkhua dai ih voikhat raithawinak a pekmi kumkhua dai in ten dingin a rak ra ih, kan sual le kan thihnak ding hmun ihsin a rak tuar ih, a zumtu mi zokhal in misual ka si ti a thei fiang ih, Pathian Fapa sualnak nei loin ka sual a phur thluh zo. Pathian thutiam kam vekin cross ah a thihnak zongah thi in le vui in ka um ih, a hnenah ka tho sal a si ti mi in a zum ahcun kumkhua nunnak a nei ding ih, mah lawngte zum men ṭuannak tel lo a si nain zum hi a har tuk ih, ṭuannak hnakin a har sawn ih, a sinak a theih a ṭul ih, Jesuh Khrih thuhla a theih a ṭul ih, Thlarau Thianghlim ih kaihhruainak khal a theihthiam a ṭul ih, Bawipa, ṭuan hnakin, fel hnakin, minung ih zuam hnakin, kan ei ding khal mi farah pe thluh khal sehla, cumi hnak ih a har sawnmi cu zumnak neih ding hi a si. Ziangruang tile vanlam ih a ratmi thil a si ruangah, tuizan ah Bawipa Pathian cuih thu in kumkhua nunnak a nei lomi nunnak an neihnak ding hrangah le taksa lam ih ka ti ṭheumi, natnak neimi hi kohhran khalah khawm aw thei loin, kei feh thei lomi a tai hnuai lam a zengmi in inn ihsin Thuthang Ṭha a rak ngai ringring ih, hitawk hmun ih rak khawmmi le mi dangdang khal in ziang natnak an nei ti ka thei lo. Beidong zo, leilung tlun hi beidonpi zo, give up zo an si khalen, natnak ti hmuate vek ih langmi khal a si khalen, Bawipa na sunlawinak a um ding hrang a si ahcun, tuiṭum ah natnak a neimi hnen khalah damnak in phuang aw suak awla, thinlung lam ih hakmi le thinlung lam ruh sehmi le thinlung lam ih buaibainak a neimi le thinlung lam ih Satan ih a luahkhatmi khal an thinlung phorhfai sak thluh awla, kumkhua nunnak Jesuh Khrih na ratnak san a tak ih famkimnak ding hrangah, Satan le ho pawl mualpho zo an si, na sunlawinak hrangin na huham thiltitheinak in hliahkhuh dingin, hitawk hmun biakinn sung rori rak khawmmi, falete rak hruaimi khal an um, nauhak khal an ngam lo thei, upa khal kan cak lo thei, thusiasia khal kan thei thei, cumi Thuthang Ṭha in ngai, in kham lo dingin nangmah ih Thlarau Thianghlim in kan sung kan leng, nauhak upa kan zate in Bawipa Pathian in control thluh awla, na sunlawinak ding hrangah tuizan caan in hmangter aw. Jesuh Khrih hmin in lungawi thusim thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Tuizan ah a hmaisabik ah hin ziangin kan thok ding ti len, mizan ih kan simmi Baibal ka siarmi thawn ka rak sim ding ih, ka vak tuk lo ding ih, nanmah khan pitling zetin nan rak ngai ding ih, Pathian thu kan zir awk cu sermon thaw cun a dang aw zet. Tuihsun ah kan fale pawl kan zir awk tikah tonak tla kan ṭhawn ih hmaiah kan to awter, culen kan mit in kan zoh awk tikah himi mit ih zoh awk cu a thupi tuk ruangah, thil tampi Pathian thu kha an ngai lo ding khal an ngai phah in ka ruat, ka hmu ih, tuizan ah kan topic ahcun kan luai lo ding a si nain kan topic ah dingte kan feh thei, kan feh thei lonak ding a san Pathian thil ti si ding ih mizan ih kan thusuah awkmi tampi caan kan rak pe ding ih, Kohhran cu ziang a si ti len, Kohhran cu Jesuh Khrih taksa a si, the body of Christ a si ti kha kan hmu. Curuangah, voi tampi ahcun biakinn dangdang kan um ih signboard kan tar tikah kha kha Kohhran ah kan ruat mazi. Khami kha cu kan khawm awknak in Kohhran kan si ve tiah signboard kan tar ih kan biakinn hmin kan retmi a si. Kan theihthiamnak ding ahcun khami phen ah khan Kohhran timi cu a um, Jesuh Khrih taksa a si. Culen a bet ah ziang kan hmu ti len, Assembly of Born Again Christian kan ti. Kawhhran kha Jesuh Khrih taksa sinak kan co hnuah, piantharnak kan co hnuah, Reformed theology ahcun invisible church an ti, hmuh theih lo kawhhran an ti. Cucu kan pianthar vete hin Pathian in thim thuneihnak lak ihsin a dangte in kawhmi, a Fapa Jesuh Khrih sung in kawhmi kan si kha Kolosa bung 1 cang 13 ih a sim vek khan kan si. Cucu invisible, hmuh theih lo kawhhran kan si ih cuih kawhhran cu kan umnak hmun local territory an ti. Cumi cu khua dangdang kha feh a theih lo tikah kan umnak khuate ah hin miusungte ah kan tlawn awk thei, kan pal awk thei, kan vehvai awk thei, kan khawm a tlang theinak hmun ah khan mi piangthar pawl kha assembly kan tuah, hmunkhatte ah kan finkhawm aw. Cumi cu Baibal ca in tihmat a piumi kawhhran a si ih, culen cumi pawl khan ziang an tuah ti len pumkhat sakhat tein Pathian an bia ih, culen Pathian hna an ṭuan. Mah lawngte cutikah duhduh ih ṭuan celcel kha si loin Pathian in kawhhran lakah khan hrilmi a nei si. Elder ti kan kawh khalen, pastor ti kan kawh khalen, bangrep in nan ngai mai ding ih, pastor pakhat maw, pahnih maw, kawhhran a tam dan ih zirin a kawhmi pawl khan kawhhran kha hitin Pathian thu in kan feh ding tiin an hruai. Cumi kha, cutawk ahcun kawhhran ih lu bik kha cu ziangtik lai khalah Jesuh Khrih a si ruangah Jesuh Khrih kha a tlangleng ti si. A tlangleng tiah zan hmaisa bik ah khan Thupuan bung 1nak kan simi bung 2nak khalah Jesuh Khrih kha a tlangleng a ti. Ih hi awkah hin malten Pathian in caan caan in tuahsak le keimah ih program vek a si ahcun zarhte zan ah tisik deuh in ka feh ding, gifted elder timi kha, gifted elder a si lo le gifted pastor kan timi kha Pathian Thlarau laksawng a co ih pastor dingin, elder ding a kawhmi pawl kha Thupuan cun vancungmi arsi pasarih ti a kawhmi kha a si. Cumi zawn ahcun mi dang hnakin, zumtu dang hnakin an cuangmuar sawn maw si, an tum sawn maw si ti ahcun an tum sawn a si lo, an cuangmuar sawn a si lo. Sinain kawhhran ih palai dingah representative of the church, amah in kawhhran kha direct in a bia lo, khami representative ih star a hmanmi angel ti a kawhmi kha a bia ih cuticun a feh. Sinain tuah cun Baibal a um tikah zokhal in Baibal kan siar thei, kan thei thei ko nain khami in hruaikaitu ding kha cu pastor si kan ti. Tuizan ah a mamawh bikmi cumi kan luh hlan ih a mamawh bikmi cu kawhhran cu Jesuh Khrih taksa a si ih Assembly of Born Again Christian kan ti, mi piangthar a si ding. Cui mi piangthar a si ding a timi cu ziangtin nan hmuh ti len, nan hmuhmi cu khui ah nan hmuh ti len, Matthai bung 16 cang 17, 18 ah khan Jesuh in Peter kha zoha ka si ti dungthluntu a sut tikah Peter in, "Pathian Fapa na si," a ti. "Pathian Fapa na si. Na minung sinak in na theimi a si lo, ka Pa vancungmi in a lo theihter," a ti. Tuizan ah hin kan zate in thupi tuk ih kan ruah dingmi cu rundamnak hrangah siseh, Khristian nun hrangah siseh, Pathian ih theihter lo hin Pathian thu hi theih a theih lo. Pathian theihternak tel lo ih Pathian thu theimi cu a luai ringring. A luai ringring, a peng ringring. Ṭhimnak ah Pathian ih theihternak tel lo ih biakinn ih kan zir ngahmi le Pathian theihternak tel lo in Baibal tlawng ih kan zir ngahmi kha tla kha thil si lo pi, leilung tlun ih, leilung tlun Greek philosophy influence mi Adam ih fa kan si lo, Adam ih sual thawn kannih kan sai aw lo. Minung in free will kan nei, kan free will in Pathian kan hril thei ti vek tla khi Pathian ih theihtermi a si lo. Khakha, curuangah unau le nu nan duh, kan duh lo ahcun Pathian in in hnek lo, ziang thawn an tahṭhim ṭheu ti len. Kan Lai lam ah khin Falam tlangval pawl cu nan thei lo ding ih, dunglam sabarh timi um. Sa khi an barh awk tikah, sa khi an pek awk tikah, an ser awk tikah, Ṭha tein na duh maw himi an ti, an pe aw, ka duh an ti le an pe aw, an share aw. Sinan, dunglam ihsin mi pakhat a rak ra ih a duh maw duh lo ti thei loin sa a barh a si len khami vek kha a ṭin by force ih tuahmi si. Cunah, tuizan ah hin duhdawtnak in ka lo sawm duh bikmi cu zo nan si khal in Pathian Thlarau in by force in a duhdawtnak thu a lo sim lo ding. Khristian nun khal hi a ngaingai cun by force a um lo. Hleice in rundamnak tla cu nangmah in na duh lo ih, ka theih cia zomi hi a tawk ko tiah na kai hnget maw? Asilole, ka thei paih ruri lo tiah na ruat a si len Pathian Thlarau in by force in a ṭin, Adam ah in a ṭin rori in a lo sim lo ding. Cunah Piter kha Jesuh Khrih in, "Nangmah ih theimi si lo, ka Pa vancungmi theihtermi na si," a vun ti tikah a betmi cu, "Hi lungpi parah ka kohhran ka din ding," a ti. Khanah kohhran a um hrih lo. Thukam hlun ah kohhran um sehla, Jesuh Khrih in "I will" timi future tense kha a hmang lo ding. Asinain future tense a hmannak san cu kohhran kha thukam hlun ah um lo. Thukam hlun cu gathering a si, cumi cu Hebrew ṭong in gahal an ti. Israel mi pawl kha an gathering men, church and Israel kha cu ṭacia si, a dangpi a si. Okay, is it one God? Yes. Pathian pakhat a si ko, asinain Pathian in Israel pawl a kaihhruainak ah cun ziang bik a danglam ti len an sungah thlarau a ret lo, thlarau kha an parah a thleng ṭheu. Sinan kohhran san ah cun Pentecost ni ah Jesuh Khrih a ra, Thlarau Thianghlim a run thlah tikah Peter in thu a simmi a ngaitu pawl le a pomtu hmuahhmuah sungah cun Thlarau Thianghlim a lut ih, cuih Thlarau Thianghlim a lutmi kha caan malte sung a si lo. Thlarau Thianghlim a lutmi kha kumkhua hrang a si ruangah Bible ṭongkam Mirang pawl in indwelling of the Holy Spirit an ti. Cumi cu kan Falam ṭong in cencilh kan ti. Thlarau Thianghlim in in cencilh. Ziangtik hmanah a suak lo. Cumi cu si voi tampi rundamnak na co taktak ahcun a hlo lo kan timi cu. Sim duhmi cu rundamnak cu kanmai tuah sisehla cu kan tuah ṭhat lo caan ah a hlo ding. Kan sup aw, kan sup awk ruang ih kan ngahmi sehla kan sup awk thei lo caan ah a hlo ding. Asinain Pathian Thuthang ṭha na ngainak ruang ih rundamnak co na si ti kha khanah kan hmu. Acts bung 2nak ah, Efesa bung 1 cang 13nak ah cun Thuthang ṭha nan rundamnak thu cu na ngai ih na zum ve tein Pathian ih thutiamkam vekin Thlarau Thianghlim khan seal a lo su a ti. Pathian Thlarau in seal a su timi kha, khami kha Thlarau Thianghlim kan sungah a rung lut, a rung nung. Cumi si, unau le nu tuizan ah tahṭhimnak ah hitawk ih tomi pawl hi hin pakhat hman in hi Thuthang ṭha hi respond lo bang ta uhla, Isaiah in rak simmi cu thu ka simmi kha a va vak ding ih ka tumtahmi a tuah ṭheh ding. A tak lawngin empty in a ra kir lo ding a ti. Ṭhimnak ah tu ih nan hnen ih ra ih thu ka simmi hi nan pakhat taktak hman in pom lo uhla, a lak si lo maw? Pathian thu a sinak vek te kan ti thei tawk ih kan simmi kha a lakin Pathian hnenah kir lo ding. Can you say amen? Amen vun ti phah hnik uh. Amen hi mi ta si lo, kan zate ta si, kannih kohhran khal hi mi ta an nei ve. Curuangah kan zate ta si. Curuangah cun hinah hin Jesuh Khrih in hi lungpi parah, "I will build my church upon this rock," a ti. Hi lungpi parah a timi cu, lungpi a timi cu metaphorical an ti. Amah le mah kha lungpi in a tahṭhim awk tikah lungpi a hnin thei lomi, ziangtik hmanah a ṭhawn dah lomi, a thi khal a thi thei lomi, zan thin cun thi thei, a ṭhawn khal an ṭhawn thei. Asinain lungto a vun simmi cu, lungpi a simmi cu a ṭhawn thei lomi eternal God, ziangtik hmanah a thleng aw lomi parah cun ka kohhran ka din ding ih, mithi khua ih gate, mithi khua ih kotka kan timi, mithi khua ih kotka gate in cucu a neh thei lo ding a si, a ti. Pathian min thangṭhat ko seh. Rundamnak, Piantharnak kan co taktak ahcun hell ram ih a neh thei nawn lomi nun kan nei. Na tlu maw, na tlu lo maw, sual ah na um maw, um lo maw, a sei lo lawlaw, amah lawngte. Cuti kan ti tikah license to sin, duhtawk ih sualnak tuah dingin Pathian in sual tuah theinak license in pe tinak si maw? Si lamlam hlah. A ngaingai ahcun kan pianthar hlanah hin zu in lomi kan si ding, leilung tlun ih thil ṭha lo timi pawl tham kan si lo ding nain kan thinlung hi full of filthy, a fihnung tukmi Pathian hmai cun a si thotho. Curuangah nu le pa sualnak a tuah lomi kan va si maw? Cuihsin si a tham lomi kan si ah maw? Thuphan in mi bum lomi kan va si ah maw? Nuncan mawite kan nun hmanah Pathian hmai ahcun kan thinlung hi fih a nung tukmi, a siat ṭhehmi a si, tiah saling let zo, tiah Jeremiah bung 17 cang 9nak ah a sim ruangah minung hmuhnak ah ṭha tuk in a thei awkmi kha Pathian hmai ahcun fihnung taifiak, tenum za a borhhlawh tukmi na si. Curuangah cun cumi sung ihsin in kholhfainak cu Jesuh ih thisen, cuimi thi dingmi kha kan ai ah Jesuh a thi. Curuangah rundamnak ah nang na tel lo, na rundamnak ding hrangah kei ka tel lo, nang ih bommi tintirik tiate hman pakhat hman a um lo. Cucu si len, tuizan ah ka sim duhmi cu na rundamnak a hlo thei maw? Rundamnak taktak na co a si len, zumnak ruangin na comi cu zumnak na neih ve tein na hngilh thei lo dingin Thlarau Thianghlim a lut. Ngai uh. Ka kum ka vun sim len, fala tlangval pawl khin ka thuan ngai deuh vekin ka thei. 1985 ah si ka pianthar. 37, tui August thla hi 37 years ka birthday si, spiritual birthday. Kum 37 ka piantharnak ti zo. A mak dan cu voikhat hman ka thawh ve te hin a fa ka sinak hi remind men si lo, ka thinlung sungah a um ringring. Ka pianthar Rangoon hi ka ihnak te ih Jesuh Khrih ka ton ka piantharnak kha hngilh theih lomi, atu rori in biatu ih thu ka theih vek tluk rori in ka thei ringring. Cunah mi in a pianthar tikah a rundamnak a hngilh dual do ti vek um thei lo. Thlarau Thianghlim in cencil in umpi tikah mah lawngte tuizan ah na ruah dingmi thupi zetmi cu cumi taktak na co lo len doctrine ah na buai ding ih rundamnak a hlo thei lo tin na ṭang ding ih na duhduh in na nung ding ih piangthar der si loin rundamnak a hlo thei na ti ding ih ziang ruangah ti len amah rinsannak, amah zumnak ruang ih kan co dingmi kha a hlo thei na vun ti cun nangmah na ṭang ding ih na hmu dah lo ding. Cumi ruangah cun tlangval pawl kha an um nawn lo ti. Silai. No. Can you go another slide? Okay. Hi cu ka duh lo. I don't like this one. Imi cu silai a phen lo ti. Okay. In tlet hrim ti. Okay. Ṭha. Zotau. Ziang si kan zir ding. Saturday zan tiang ahcun kan ṭheh thei dingin Pathian he thla ka cam. Pakhatnak, Adam sualnak thawn kan pehzom aw maw? Kan theih ringringmi si nan ti men ding. Hrekkhat in, a siuansa um ual nan ti men ding. Adam sualnak thawn in kan pehzom aw maw timi hi tusan cu khi hmun tinkim ah thu kan simmi pawl kha a thleng thei, Lai khuate khal in, Lai khuate khal ah a thleng. Si lo maw, mak zetmi cu Lai khuate lam si lo maw? Ka lo bia in rak ti ṭheu i tlang ah ka kai ti si. Cun pakhat tla cu thingpar ah ka kai ti, thingpar a hung kai ve te cun lai um si ding. Khati vekin hmun dangdang ah Pathian thu kan sim thei. A pahnihnak ah san hmuahhmuah ah zumnak hi ṭuannak tel lo in rundam co a si maw? Khami cu Mirang ah a fiang deuh ding tiah ka ruat i, pathumnak ahcun mi piangthar a tluk a si len a rundamnak a hlo maw? A ngaingai kan ti a si ahcun a tluk a si len ti ṭhin sehla ka duh. Baby thaizan lam ahcun kan ṭhin men te, mi piangthar a sual a si len a rundamnak hlo maw? Cuti ti ahcun nikhat ah voi ziat na sual? Thinhengnak a um, mihuatnak a um, duhamnak a um. Cumi pawl kha nikhat ah voi tampi kan thinlung i ra suak ṭheumi kha, khami si len voi ziat rundam sal kan ṭul ding i voi ziat hell ram ah kan tla ding. Mino pawl hrangah next. Nan hmu maw? Do we all bear asilole, do we inherit Adam's sin? Na nu ih pum sung i na um lai, na nu ih pum sung ihsin na ra sem tikah, na nu ih pum sung ihsin na ra suah tikah khan Adam ih sinak sual kha ro ah na co maw? Pahnihnak ahcun, is salvation by grace through faith in all ages? A sound doctrine. Is salvation by grace through faith in all ages a sound doctrine? Of course, it is a sound doctrine. All ages. A si len Adam ziangtin rundam a co? Zumnak in. Abraham zumnak in, Moses dan in no, zumnak in. Peter zumnak in, Paul zumnak in, kannih zumnak in. Curuangah rundamnak timi cu Pathian zaangfahnak zumnak in a si ruangah all ages timi thukham hlun sung ih ta hmuahhmuah, thukham thar sung ih ta kan zaten. Sila kum 7 harsatnak ih ummi pawl te an lu an tansak ding si khaw, Pathian an zum ruangah an kut an tansak ding ih, cumi ruangah vanram an kai ding si maw? No. An zum ta zo ruangah an hngawng tansak an si ding, an zum zo ruangah an ban tansak an si ding. For the testimony of Christ a ti. Jesuh Khrih Thuthang ṭha a ruangah an co zo, an zum zo, piantharnak an co zo, cutikah Antichrist in na lu ka lo tan ding. I tan ko, an tansak. Na ban ka lo tan ding, an tansak. Sinain an ban an tan ruangah rundamnak an co si maw? No, si lo, cumi hlanpi ah rundamnak an co. Rundamnak cu ziangtik lai caan khalah zumnak. Only one word, believe. Cumi cu Hebrew ṭong ahcun amen ti a si, ka lungkim. Pathian thu na theih feng lomi ka lungkim na ti lo. Medical check up va tuah awla ziang hmuahhmuah kha yes ti va ti thluh awla, diabetes na nei maw? Yes va ti awla, a nei lo rori kha diabetes an lo sian lo eiter ding ih an lo check hnai lo ta cun na buai thluh ding. A zaten yes ti a theih lo, yes tinak ah yes, no tinak ah no. Cumi dingah cun Bible Pathian thu in zo vek na si ti in zirhmi, ziang vekin Jesuh Khrih in in rundam timi, ziang tlukin Pathian a thinheng a lungawi timi kan theih thluh hnu ah, Thlarau Thianghlim in in convince thluh hnu ah, amen na ti thei le lawngah na sungah Thlarau Thianghlim a lut ding ih, cumi lawngah si rundam na co ding, na ṭuannak pakhat hmanh a tel lo. A ziang tik lai khalah second pakhat hmanh a ṭha thei lomi kan si. Cuti tikah in sutu le nangmah te thusim dingin na ra ih Seattle khua khuan zan tin sun na hruh zeizei ringring ih na sual ringring maw in ti awla, second pakhat hmanh Pathian hmai ah ṭhat lai ka nei lo. Ngaidam cop ṭulmi, thenfai cop ṭulmi kan si. Curuangah, can a born again Christian lose his salvation if he sins? A sual a si len, born again Christian mi piangthar kha a rundamnak a hlo thei maw? Of course not. Ziangtik hmanah sual lo lai ti kan nei lo. Khai kan sualmi kha si Jesuh thisen in kholhfai sakmi cu. A hihi nan lungkim zet ih thu run lo sut lala sehla kan buai lala ding ka zum. Sinain buai lo dingin si ka sim ve maw? Pathian in umpi ka si. Pathian Thlarau hna ṭuan ko ding. Can we go next slide? What is sin? Um hrih aw. Another one, next. A mal tuk maw? Zaangfahten, hlapi in ngaisaktu pawl khal in tuizan cu in rak ngaithiam ko maw? Ka vak ta ding. Ka funghreu ka ken hngilh. Funghreu nan nei maw? Tulsa khalah funghreu in san i vuak mai theih kha si. Ka tul rero. Ngai ta uh kha. Unau le nu, tuizan ah a ṭha. Zokhal ka rundamnak a hlo thei, sual cing vanram kai ka duh lo timi pohpoh cu ṭhuat nan si ding. Mi thawi si mai. Kha, tui ka simmi kha maltak ten, tawi ten hinah reipi ka ding lo ding. Zaangfahten in vun ngaisak ta uh. Zaangfahten ti cu nan ngai tukmi si ko hi. Ngai lo nan um tinak si lamlam lo. Salvation by grace through faith in all ages kan timi. Rundamnak cu zaangfahnak ruangah, Pathian zaangfahnak timi cu, ka va lo zaangfah ve. Caya tu ci sisehla ka lo zaangfah tuk, thawng in na tlak ding cu ti vek khi si lo. Pathian zaangfahnak cu Jesuh Khrih. Amah Jesuh Khrih kha Pathian zaangfahnak a si. Cumi kha rundamnak cu Pathian zaangfahnak, cui Pathian zaangfahnak cu kan zumnak ruangah, zumnak timi cu ṭuannak a si lo maw? Zumnak kan timi cu mi zavin ring an ti. A bang aw. Rinsan kan ti khal a si len, Pathian thu ka rinsan a bang aw tho thluh. Curuangah, cumi ruangah khan rundamnak kan si. Cucu san tinkim ah nan thei maw? Noah san ah zumnak in, Abraham san ah zumnak in, Eve le Adam ih fa Kain le Abel ih san ah zumnak in, Moses san ah zumnak in, David san ah zumnak in, Nicodemus zumnak in, Jesuh Khrih san ah, Peter ih san ah zumnak in, Paul ih san ah zumnak in, kannih san khal ah zumnak in, asile a ra lai dingmi kum 7000nak ah teh ziangtin rundam an co ding, lutan bantan in an hlawh ding si lamlam lo. Tating li, tawng li, thawng, thawng khat, ting khat le thawng sawm li le thawng li ih Thuthang ṭha an simmi kha Jesuh ih Thuthang ṭha an sim ding. The gospel of the Lord Jesus Christ, Messiah thu an simmi kha a rak zumtu pohpoh kha Antichrist in against a tuah ding ih minung tampi a thah hnu ah sum a tuah ding. Sum a tuah tikah cun zaruk 66 kan timi paruk pathum kha, khami kha manuscript hmaisa ah, hmaisa an ngahmi handwriting manuscript ahcun paruk, paruk, paruk si. Asinain neta ih manuscript AD 200 hrawng ih a nganmi the oldest manuscript an hmuhmi ahcun 616 a si. Curuangah kan Bible ih zaruk paruk, paruk, paruk a timi lo tla a si thei, paruk pakhat paruk tla a si thei. Ziang a va si khalan khai number cu a thupi bik lo ding ih, cumi ahcun zumnak ruangah si rundam an co. Zoh ta uh, san pathum rundamnak nasa tuk ih a bang aw lo lawlaw mi san pathum a relmi um. Hmaisa bik san khi ziang san a si, Patriots an ti. Patriots timi cu, Patriots timi cu pa pawl ih san, inntek pa bik kha Adam ihsi in zava uhla maw? Khi Noah pawl cu si a rung feh ih a thupi bikmi cu Abraham san ah khan nan hmu ding. Hebru bung 1, bung 11 cang 1nak ah maw, God spoke to the fathers a ti. Cumi pawl kha ziangtin an tuah ti len, inntek pa bik kha puithiam a si. Nan ngai maw? Kannih kha, kei kha fate, Jacob pawl vekin fate 12 kan nei len, keimah kha puithiam ka si mai, puithiam a um hrih lo ruangah keimah in rai ka thawi. Cumi cu si Abraham ih san ah khan Job a rak um ih, Job in a fale pawl hrangah rai a rak thawimi kha, khami kha innsungsang pa bik, the household, family ih pa bik kha, father kha puithiam an si. Puithiam in ziang an tuah? Altar um, raithawinak um, Pathian hnenah rai an thawi. Cucu ziang a hmuhsak? Jesuh Khrih in thinglamtah cross par ih kumkhua daih voikhatte rai in thawisakmi kha a hmuhsak ruangah, hmaisabik ah hi Adam ihsin Abraham, Isaac, Jacob san tiangah hin patriarchal an ti. Cucu Greek ṭong ih ta pater, pater, pater kan ti ding maw, Peter, khami pa tinak kha a Greek ṭong ih ta kha si ruangah pa pawl san an ti. Sim duhmi cu innsungsang pa bik kha puithiam an si. Asinain nan theih dingmi cu tuihsun ah innsungsang pa bik kha puithiam kan si thei nawn lo. Kannih kan ti thei bikmi cu fale kan pianter len hruai, nupi fate thlacam hruai. Pathian thu ah kan um kei uh, cutawk kohhran ah kan um kei uh, cutin thu kan ngai kei uh ti lawng kha kan ti thei. Ziangahtile kan fale pawl hrangah Pathian hnenah raithawinak kan tuah thei lo. Kan ti thei sang bik cu, Bawipa, ka fale hi rundamnak a zamrang tein co hai seh ti thlacamsak, Baibal siarsak, Thuthang ṭha sim ti lo zianghman kan in kan ti thei lo. Ziangahtile khami in a hmuhsakmi cu thlarau lam thil, a caan te thil ummi a si ruangah Jesuh Khrih rundamnak a si. Nan lungkim maw? Pathian thuduh deuh tla cun nan feng lo hmanah nan ngaisal thei. Unau le nu kha pahnihnak kan feh ding. Pahnihnak ah khan Moses hnenah Pathian daan a pekmi cu zohman daan ih thiamco an um lo. In cawng tauh zaangfah tein, zohman daan ih thiamco an um lo. Sim duhmi cu daan kha kim thluh cu maw? Daan kha a tlangpi 10 um, a nepnawi thaw cun 613 lai a um. Cumi daan thlun ruangah zohman Pathian hmaiah, "Nobody is justified by observing the law," a ti. Daan thlun ruangah zohman Pathian hmaiah thiamco an um lo a ti. Nan ngai ko maw? Phun Than Hrang pa na ngai maw? Na fate hmin theih a har tuk ruangah minute 2 a luat ka ciat mizan. Ka thih tiang ka lo hngilh nawn zik lo. Na to dan le na um dan pawl kha mizan i ciah tuk. Sui Khin pa, nang tla hi cu san thum kal suak sehla, mizan in a ṭongmi kha hngilh thei ngaihnak a um lo. Sinan, khami kha Pathian Thlarau in hitin in kaihruai duh dan a si ding tiah ka ruat sawn ih ka lungtla awi zet cu. Khatlam ah nangmah khan i sim duh lem lo ve khan va um bang ta la, i namnuai men la. Ka duhmi cu na thei cu maw? Kei cu rundamnak hlo thei lo ti kha ka sim ding ti kha na thei keukeu. Na thei ko lo maw? Na thei keukeu nain i vun sim tikah khami khan kan puai kha a piat si loin kan puai kha dangpin a thleng thluh. Ziang khal a si nen, tuizan ah zoh ta uh, Moses khan dan a la ih, asinain dan kha Pathian in Israel pawl rundamnak hrangah a tuahmi a si lo. Dan cun Khrih hnenah in hruai thlengtu a si. Galatia bung 4 cang 24 ah in cawng uh, dan cu Khrih hnenah in hruai thlengtu a si. Cu lo ziang Khrih hnen, Khrih lawngah a si rundamnak um dan cun kan fel lo in thei ding ruangah Khrih hnen in thlenter. Hallelujah. Cumi cu si. Curuangah tuizan ah kan sual sal ahcun vanram kai ding cu a cang thei lo timi cu na sual ringring hi na thei lo maw si? A zo ha sual lo nan thei. Paul khal a sual, Peter khal a sual, Moses khal a sual, Job khal a sual, second pakhat hman Pathian hmai ṭhat lai an nei lo. Cumi kha nu le pa sualnak va tuah tengteng ruangah hell ram tlak ding na ruah a si len, Jesuh Khrih rundamnak taktak khan fiangten na zoh ngah lo ruangah a si. Funghreu ka ken ṭha deuh ti uh. Curuangah U le nau le nu, hitin ka ruat, Pathian sunlawinak co seh. Nan biakinn ah hin Pathian thluasuahnak a um ho kho. Nan lungkim kan plan vekin kan feh thei lo nain, hiti kan fehmi hla kan sak hrimhrim. Pathian in in umpi tuk hmasa ih ka rat khal kha hngilh theih lo si lo maw? Ka ruahnak ah kha pandemic thok tir kha si fawn ih live kan thlahmi hman kha nan zoh tikah in ku pang ding ti nan phang men ding ka zum. Cumi lai ah ka rak ra hngilh thei loin, tui ṭum ah hitin ṭha tein Pathian thu ngai theinak kan neihmi hi a ropi tuk. Zoh uh, hi Moses san lai khalah hin nan hmuhmi cu law came by Moses si nain Jews pawl ah cu sin sual khatin law kha ziang a si ti len. School master a ti. School master ti cu thu in zirtu, tahṭhimnak ah speed limit tla hin limit kan vun caw deuh tikah in zirh si khawh maw? Cu lo len khi ṭalan mawng a um ti vek, dawngṭhawng vek tah cun lamzin pakhat one way ti vek um kha vek khal kha kan ti sual pang, kan luh sual pang le na feh thei lo ti kha in theihter tikah kan kir lo le kan nohsoh ti. Cu vek khan dan khan Jesuh Khrih hnen in zirtu school master a si. Cu tikah ziang a si ti len, ziang um nan hmu maw? Animal sacrifice, ramsa in raithawinak an pekmi khan Jesuh Khrih ih thinglamtah cross par ih a taksa Pathian hmaiah kan sual ai raithawinak a rak pekmi a hmuhsak. Moses san ah hin puithiam Levi miphun an um ih, puithiam bawi mi um ih, puithiam tampi an um ih, cui pawl in curuangah Sabbath kha cun Jesuh Khrih a hmuhsak ko. Passover feast an ti, Lanta puai. Asinain a zate pumhlumi Israel pawl rundamnak an tuahmi cu pa bik in raithawinak Pathian hnen a pek vekin puithiam pawl in raithawinak an pekmi kha, khami kha rundamnak a si. Silen, cumi hmuahhmuah cu khui ah a cem, hin ah a cem. Cross ah a cem, tawiten ka vun sim ding. Tui kan san cu ziangtin an let ti len, kohhran san a si, hrekkhat in ziangtin an let ti len. Zaangfahnak san an ti, grace period an ti. Grace period timi cu leilung tlun hmuahhmuah san hmuahhmuah kha Pathian zaangfahnak san a si. Sihmanhsehla hitawk hmun ah ziang na hmu ding ti si len, na hmuh dingmi cu Jesuh Khrih ih kohhran AD 30 hrawng in a thok ih leilung tlun caan a cem tiang tuisun ni ah rai kan thawi lo, ziang kan tuah. Jesuh Khrih in kumkhua daih rai a thawinak kha Thuthang ṭha kan sim ih zumnak in na ngah zi, na vun thei zi, amen na ti ve tein rundamnak na co. San hnih ṭhenmi Mosaical an ti, Moses san le pa pawl ih san ahcun rai an rak thawi, asinain Jesuh Khrih a rak hmuhsak ruangah Jesuh Khrih ah cuih raithawinak cu cem ih tuisun ni ahcun raithawi ṭul loin raithawisak zo kumkhua hrangah kan si timi kha kan simmi na ngah zi, na thei zi, amen na ti tiah na sungah Thlarau Thianghlim a lut ih cucu rundamnak si. Pathian hmin thangṭhat ko seh. Ziang kha lo len, tawiten ka vun bet hrih ding. Next slide. Voi hnih hrawng in. Okay. Imi kha cu ziang si ti len, tuita kha si mai, a dang zianghman um lo kha. Hi ti khin a rung lang ih Mosaic, Jesuh Khrih thinglamtah tuita kha fiang deuh ih rung langtermi kha si. Malten, next slide. Okay. Fate dong maw? Te lo. Ziang khal si len. Himi kha si, salvation by grace through faith in all ages kan timi kha, san kha Pathian in san hi an tluksiat hlanah Adam le Eve kha an vung tlusia, cule Noah san ah, cuihsin Abraham san ah, cuihsin dan, kha san ziat, san khat, san hnih, san thum, san li, san nga. Cumi hmuahhmuah ih rundamnak cu Jesuh Khrih thotho kha si. Zaangfahnak san, Jesuh Khrih san. Cuih si cun kum sarih san ah ra ding kum 1000 uknak zoh uhla, kum 1000 uknak hmanah hin khami te lawng ka sim ding maw? Kan duham tuk si len a tam tuk ding ih kum 1000 uknak hmanah an fate an hrinmi kha automatic in born again an si lo ding. Ziang ruangah ti len, kannih ve hi tla hi cu mizan si maw ka simmi kha, cancel culture an timi pawl hi America hin vun pitlin hai sehla, nan theih vekin America hin tufangte ah dan le dun a poimawh biktu an si ih, zoh uhla former President Donald Trump 2024 ah President a ran ding ti duh lo rori ih nauhak aa man ih theih dingah a inn FBI in an vung cheksak tikah sihni hman kha represent a tuah thei lo khami ah an duh ahcun dan le dan lo an zianghman an khiar lo. Hi pawl in an tumtahmi hi awmin hai sehla, ṭha tein kan khawm thei lo ding. Pastor tampi, evangelical pastor tampi kha thawnginn kan thleng cupco ding. Sinain, leilung tlunah hi ram hin leilung tlun pumpi ah Thuthang ṭha a sim lai tikah cuvek cu a thlen hrih. Pathian in siang lo tla a si men thei. In siang a si len revival kha a thleng ding. Ka zum. Mah lawngte ka ti duhmi cu, kum sarih harsatnak Thuthang ṭha simtu 144,000 pawl hin Thuthang ṭha an sim tikah pakhat hman hrelh loin an thi thluh. An simmi a rak ngaitu pawl khal kha ṭhen thum, ṭhen hnih rori thah an si ding. Prophecy, Bible ih a langmi kan hmuhmi zat. Cutikah ziang thil a um thleng, ziang a um ding ti len, cuih ṭhen thum ṭhen khat a nungmi kha, khami pawl kha Jesuh Khrih second coming a rung ṭum tikah, cuih pawl kha thu a ṭhen tikah, thawng ka tlak lai ah in veh, ka nat lai in veh, ka rilrawn lai rawl in pe, mikhual ka si lai in tlungtir. Bawipa kan lo hmu dah lo pi. Ka unau pawl lak ih nan tuahmi cu keimah ih par ih tuahmi nan si. Zo, ka unau a timi cu ṭhen thum, ṭhen hnih a thi zo, ṭhen khat te lawng a nungmi Jews pawl kha, Israel miphun rundamnak a comi pawl kha an si ih, tuu pawl a timi cu Gentile mi an si. Kha meheh pawl saw cu khatin hell ram ah va feh uh a ti. Khami kha kan hmuhmi cu ziang kan hmuh ti len, cumi san ah hin Jesuh Khrih zumnak a neimi taktak kha Jews an si ah maw, Gentile an si ah maw, kum 1000 uknak an lut. Born again loin Pathian uknak ram ah luh a theih lo. Sinain ziang a um ding ti len, cumi kum 1000 uknak ram ih an va luh tikah fate kha siar cawk lo arsi zat, Tipi Thuanthum ṭhenel zat in Abraham hnen ih thu a tiamkam vekin Jews pawl khal in an nei ding ih taksa in cuih an fale pawl kha Jesuh Khrih kha an siangpahrang a va si hmanah born again loin nunau hrin ih naturally suak dingmi an si ruang rundamnak, piantharnak an ṭul. Sinain Bible caah fiang tein zo in thu a sim ding, ziangtin zirh an si ding timi kan hmu lo. Can cumi tiangtiang cu tisi a ngai lo ih an local cio ah khawmnak tla an nei pei cu. Leilung ah a si lai ding kum 1000 uknak cu. Curuangah tuizan ah san hmuahhmuah lakah rundamnak hi khuitawk hmanah a hlawh ih hlawhmi rundamnak a um lo. Slide voikhatnak ten rei lo te. A next slide. Nan hmu thei maw? Malte tuizan ah kir ka duhmi cu, what is a sin? Adam ih sualnak kan ṭawmpi maw? Hinah hin kan simfeng dan a um ko, asinain annih cun ol ai tein Calvinism an ti, Five Points of Calvinism an ti, Calvin Presbyterian rak dintu Calvin in a zirhmi cu panga zirh, pakhatnak ah total depravity, minung hi kan siat ṭheh a si. Pathian duhdawt thei kan si lo, Pathian hawl thei kan si lo, rundamnak tuah thei kan si lo, tiah total depravity a ti. Cumi kha Pathian in zianghman thing le lung vek fang men kan si tikah Pathian khan unconditional election a ti. A ṭha ṭha lo ti um lo, Pathian in hril mai. Cumi cu ka sinpiak lo ding ih ka vun sim men, limited a ṭhun men. Rundamnak a cotu dingmi pawl hrang lawngah, rundamnak a cotu hrang lawngah Jesuh Khrih a thi. Palinak cun irresistible grace. Pathian zaangfahnak a rat taktak tikah cun minung hin kan el thei lo. Netabik ah cun Parents of Saints. Mi piangthar cu Pathian in a kilkhawi. Unau pawl, tawiten ka vun sim ta ding, cuihsin thusuhnak vek ah kan feh ding. Ziang khal si len, tuizan ah Jesuh Khrih ṭongkam zokhal a zumtu cu kumkhua nunnak an nei ding ti si ruangah Jesuh Khrih hi leilung tlunah a ra ih a thi thosal timi thuanthu in kan thei, kan zummi kha vanram kainak a si lo, a thleng lo. A thleng banmi cu Jesuh Khrih hi misual hrangah a ra. Zianghman tuah theinak a nei lomi misual hrangah Jesuh Khrih a thi. Ziangtlukin ka sual timi zum hi hmaisa bik step si. Ṭhimnak ah, tuizan ah phundang ah nan neih lo ding, sinain simple tein ka sim ding ih, mi hrekkhat kan bang aw lo ding. Mi hrekkhat cu kan theih feng lo ruangih rundamnak hi hlo thei ti ka pom kan um ding. Sinain rundamnak cu co ko fawn ih theih feng lo ruangih hlo thei ti pom an um ding. A zum um, ziangruangah tilen John Wesley tla kha rundamnak hlo thei a rak pom. Cun minung tampi in John Wesley hi a piangthar kei maw an ti. Cumi ruangah nasa tukin an ṭhuak aw ih John Wesley Methodist dintu le Whitefield timi kha, Whitefield cu America ram ṭhangphawknak rak thlentu kha, England ram ṭhangphawknak thlentu kha, rualpi ṭha tuk an si nain an bia aw thei lo. Cutikah Whitefield an suh tikah van ah John Wesley kan hmu kem ti. Hmuh lo lamlam, anih cun Jesuh Khrih naih zet ah a to ding ka zum a ti. Sinain Whitefield in minung hi total depravity a zum ih, minung hi a sia linglet zomi kan si ti kha a zum tikah, minung hin kan tuah ṭhat theimi a um lo a ti a zum. John Wesley in Arminianism an ti. Arminianism timi cu minung lamin kan zum thei, kan sia le ṭha theinak in kan hmang thei timi kha pin zetin a zum tikah cun an ṭhen aw. Sim duhmi cu tuizan ah Adam sinak sual kan keng maw? Kan ken ruangah Adam sinak sual khuiin a ra ti len Augustine in, Augustine cu 350 hrawng si AD. Cumi ah Africa mi si, minthang, ziang kan ti ding, tui leilung tlun pumpi zirmi theology an duh khale, duh lo khale, a si lo zawng in maw, a si zawng in maw, Augustine ti ringring si. Cumi pa cun sinak sual timi original sin a rak zir i, Adam ihsin sual fa kan si, hau ziangtin cithlahnak in fate kan nei. Ruat hnik uh nu le pa pawl. Fate kan nei si, kan lungawi tuk, ziang kan ti ti len Pathian laksawng kan ti. A hmaan. Sinain a pianthar lo a si len, na kut ah a lo pe si kho. Nu le pa ih kut ah fate hi a pe si kho. Nu le pa in kan tharter thei lo nain tharnak lamah kan hruai thei. Pathian duhdawtnak thei dingin kan hruai thei si kho. Na fale hi an piangthar lo a si len, leilung tlunah Pathian ih thluasuah kan timi ruangah fa kan nei nain, cithlah awknak ruangah Adam ih sinak sual ci ihsin a ngahmi kan si ruangah, kan nu le pa hin in rak nei lo hai sehla, in rak hring lo hai sehla, hell ram ka tlak ṭul lo. Cutlukin ṭawan tumpi kan nei timi hi nan theihsal ding ka duh tuk. Cutikah nan pastor pa in nauhak 70 le ti kan nei. Kohhran member hi zat hi fa nei tam bik pawl tak nan si ding. Sinain nan pastor nu le pa an ṭan lo ahcun pakhat lawng cu ngah lo ding. Ṭan kan vun ti tikah Pathian in an ṭannak le an teimaknak kha thluasuah a pe ke, an piangthar ding kha si mai. Cutikah cun nasa tak ih nan fate kha nan Pathian thu ih nan hruai lo a si len, Siama Abigail in parenting ka zir a ti. Ziangtin a zir ka thei lo. Ngai ta uh. Piangtharmi ih family hrangah parenting a zirhna, mi piangthar lomi cu parenting a zirh khal a si len, thar lo in ngai si len, zianghman dik ve um lo ding. An pianthar lo ahcun ziangtin si parenting cu nan thiam khal a si len, an ṭhat cuang ding. Pakhatnak a pianthar si. Lam ṭukṭak zirh men in fate an ṭha thei lo. Lam cu nan duh le zirh uh, kei so cu kan duh lo, ka duh lo ih ti vek, ka vekin vanram kai thei lo. Pathian thu rori nan zirh len, ngai ta uh. Pathian sunlawinak kam khatte ka vun sim ding. Tu ih kum 13, 14 kiangkap khi Sunday school kan nei lai. Hmat ka ngah. Ka zirh an duh tuk cu. Hlanah khan cun ka rak zirh dah lo, nikum ihsin ka zirh tikah ka zirh an duh zetmi cu. Nikum tiang ka zirh hlanah khan kan kak aw, in nel lo tuk, Mirang pawl dan dan gap a um. Tu ahcun ka zirh hi an duh tuk. Cutluk ih lungawi um um lo. Pathian sunlawinak ka lo sim ding, kan kohhran rau. Ziangah nauhak nan nei lo nan ti ding, kan khawm lai ah. Cipcap ti khan um lo, zun thawh pung po pakhat pahnih an va um pang khal len. Dai ṭhepṭhep. Mi kohhran ka fehnak ahcun, a ka sa kun a si ko. An biakinn cu. Pathian thu sim a theih lo. Cutikah ka ruah dingmi cu hi nauhak 70 luan nan neihmi hi Pathian thluasuah a si. Amen. Asinain pakhat tang lai. Hi leitlun an nunnak hrang lawng men a si lo. Vanram an nunnak an neih lo len na fale kha na hrin ruangah si hell ram an tlak ding. Ci ihsi rami kan si. Cutikah tuizan cu a rei tuk ding ruangah mizan tla kha nan mithmai ka lo zoh khan nan bang mai. Ngai ta uh. Adam ih ci in inherited sin timi cu David in Saam 51:5nak ah, "Ngai hnik uh, ṭhat lonak in ka sem ih ka nu in sual in i pai," a ti. Na nu ih pum sungih na um lai ah khan zutama thawn nan bang aw zo, sual cia na si. Pathian hmaiah Pathian duhtling na si lo. Vun ngai hrih uh, nannih khal lawm ah muci, nai pakhat lawng ho ka thu ka sim lai. Thuzir dingah pahnih in ti kha ka bang mai ding. Vun ngai to, himi cu ṭenṭo in. Ngai hnik uh, a ti David in, ka nu pum sung ka um lai ah, "Behold, I was shaped in iniquity." Sin did my mother conceive me, a ti. Ka nu in sual in i pai. Sual timi cu Pathian hmaiah a tum lo, te um lo, sual cu sual si mai. Ziang thawn a bang rep, curuangah khi John Calvin ih rualpi pa khan, Melanchthon khan ziang a ti ti len, actual sin le original sin an ṭhen ih a bang aw a ti. Original sin, sinak sual kan neih ruangah si, sualnak kan tuah ṭhen ding a si lo a ti. Sual le sualnak ṭhen a ṭul lo, a bang aw a ti. Ṭongdang kan vun sim si len, nu ih pum sung ih keimah le Sui Khin pa nu ih pum sung kan um lai ah Hitler in mi a rak that zo. Hitler in Jews mi million 20 leng lo a rak thah lai ah khan Pathian hmaiah cun hell ram tlak ding le tlak lo ding ah cun Sui Khin pa a nu ih pum sung ummi le keimah ka nu ih pum sung ummi hi Hitler thawn kan bang rep. Cumi cu si, Paul in a run sim tikah, ziang a ti ti len, mi pakhat ruangah sual leitlun ah a lut ih sual ruangah thihnak a lut, mi hmuahhmuah cu thihnak in a uk a ti. Bung 3 cang 22nak ahcun danglamnak a um lo, mi hmuahhmuah an sual thluh zo. Pathian sunlawinak an co lo. Nu ih pum sung kan um lai, sual zo kan si ruangah na sual lo le lawngah vanram na kai ding ih na sual cing ahcun na pianthar khal len na rundamnak a hlo timi cu a cang thei lomi si. Sual lo lai caan na nei lo Pathian hmaiah. Curuangah netabik ahcun ka vun sim ta ding ih Hebrew ṭong ah khin khata an ti, Greek ahcun hamartia an ti. Cumi cu sual simnak si, a bang aw, a phi cu bang aw. Hmuitinmi ṭhelh, missing the mark ti si. Ziang si kan hmuitinmi? Minung hin Kawl tla cun cu sai in phaya phit nai den tin na zuam a si len Pathian tiang na thleng ding an ti. Cayan cin ciamco. Khristian ah cuvek pakhat hman Bible ca in zirhmi a um lo. Pathian hmai ih ṭhelh ringringmi, ti theimi nei dah lomi kan si. Curuangah kan thu a ṭhum awknak dingah cun mizan ka simmi te kha ka vun siar sal ding. Jesuh Khrih in Mark bung 7nak ah cang 14 ihsin a thok ih, dungthluntu pawl kut kholh lo ih rawl na ei tikah an phunzai ciamco Farasi pawl in, hleuhli a remcang a ti Jesuh Khrih in a sim tikah cun. Kut kholh lo ih rawl nan eimi cu a bal nan pum sungah a lut nain restroom nan feh tikah a hlo a ti. Khami in minung kha a borhhlawhter lo, minung a balter lo, minung kha vanram kai thei lo dingin sual in a borhhlawhter lo. Minung thinlung sungih a ummi iksiknak, huatnak, duhhamnak pawl le ngaiawknak pawl, khami pawl khan minung a borhhlawhter a si. Kai lutmi in minung a borhhlawhter lo, sunglam ihsi a suakmi in minung a borhhlawhter a ti. Iksiknak thinlung cu na iksiknak na neih lo hmanah tuah zohman na iksik lo nain iksiknak a neimi thinlung na nei. Second pakhat hman na thinlung kha na tan thei lo. Curuangah na sual lo lai caan ah vanram na thleng thei lo. Sual lo ti na nei lo. Cuih kan sualnak tu kha Jesuh thisen in kholhfai sakmi a si. Pathian min thang hram ko seh. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Lenglam ih in ngaitu pawl Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tu cu minit 5, minit 10 rei bik thusuhnak caan kan ong ding. Nan sut duh maw? Um lo len ka cawh ka bang ding. Ziangahtile mizan kha ka lo zoh ih a rei nawn cu maw?